Akadoman sa porsiaw. Damen itu amat na totong miat diruata ganup. Barita na uli ni Yesus Kristus mangiuton na badia Mateus. Dinasahali didok Yesus ma. Roma hamu tuau. Hamu akan lauja jalana sorat. Asa hupasonak kau. Cakok kamu ma augaku. Marguru mahamu tuau. Aina labbo duau. Jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Songoni ma barita naulini Tuhan. Puji-pujian madio ale Kristus. Mengadopi gokodo jauh-jauh ni Yesus. Gokon si paimaun jauh-jauh si alusan. Dinarogok kodot otang muna tuhami diataran nabi dangon. Hudul hita di amak tiar. Tiar mapanggabean, tiar manang parhorasan. Gabi mana niula sinur nang pinahan. Nunga pinangan idahan nalas hina busurkon. Pinangan lopan natabo hina sagaton. Pamurnas tu daging mai saudara lahu tuboi. Si pasidak panai limahi si panayang holi-holi. Horas mahami namangaton tubuh masikat ni marlopi gada dihamu na patupahon. Padohanon sayo jok do tabegi na dihatao tiki dung sidung marsipanganon lau madohata tunapuna ulaon. Gokko si paimau jojo si alusan. Diari nauli na dingganon topet na ari rebo si Desember 2020 di 272 na di Indonesia ima sia provinsi 27 kota dot 224 kabupaten di Jawa Pamaritatta rohita marhite KPU asarap reta tu ingana pencoblosan naung pinarade nasida ima lao mamilik pertogini Pamaritatta di tingkat provinsi kota madya manang kabupaten. Kokot do jojowon patari dahon na parsidohot do hita lao pamajuhon negara taon marhite na mamilik pertogi si anak kecalon nanung ngadito tapon perkapeu. Roma hita jala tapakke masuaratai. Unang golput hita da. Akadong asabor siyaon. Barita na uli sa darion di patari dahon do Jesus songo salak dainang pangitubu na mga sonangan tu yanak kondo. Roma hamu akan naloja jalana sorat. Pasonangok kudo hamu. Di jauh jala ditogio do sude jolma asa rotu ibana. Sian ibana do hama malum ni sahid. Ala ibana do si pamalum akka arsak ni roha. Nilehod do tu hita auga na lao porsanota. Auga na siya Jesus tung masay adul do siya pertugin ni halak Yahudi. Molo auga ni akka pertugin ni halak Yahudi ima akka uhum ni si Musa manang Taurat. Dot akan adat na masay porsuk jalaborat. Ala iko si ulahono dosong natar surat dosong uhumi. Balisa. Auga na diapehon ni Yesus tu hita tung masay labok jalaneang. Ima holong ni roha. Maka holongi debata do tonga cok. Ditogi ko Jesus do hita asa marsiajar tu ibana. Ala ibana do guru nasitong nalabok jalana serep marroha. Parroha nalabok dang ditudos suga bisa ada pangalaho nagale lamban manang tidak cekatan. Alay dipatudos may tu sahalak na boy makha to mahonot hondirina doh bisuk.
labok marroha tung masaya dul dodohot kicang ni roha. Halak na labok rohana ima halak na serep na manadda diri na songo sa halak na tinoppan ni demata. Jalan na saya totong marsiajar suang songo ni mangido pangurupion siya demata. Alani sa halak Kristen dan boy dok gawi sisian di Yesus molo so serep rohana. Akadong masapor siya. Dimula do di ujung ni barita na uli na sinuraton ni Badia Mateus, dido do Yesusi ima Immanuel lapatanda dongat tama debata. Molo Yesus dodongan dakyabe hita lungun-lungunan. Suang songo ni marsitaonon. Ala saya didongani Tuhan do hita manang tudi apa hita mangalak. Alani tapasahak masudeak kahalo jaun manang akka arsa ni rohatta tu ibana. Laos marsiajar mahita siya ibana. Gok kodo jojo na siya Jesuson bebas do tu saluh ni umur. Nakariting, nabotakon, nabirong manang tar. Nai dang marpulusa muse manang marpaket. Dangi kombanitiari jala dangadong pajak na lao si bayaron. Saluhut na gratis doon molo rade do hita majakon gokko do jojo nai. Tapasaha masude akan apocot di rohatta tuibana. Probeleum na masa saunari ima dang sadar hita na didongani Yesus do hita di perdalanan ni mulutta. Roti na bernit Pitor gale puhe jalalepe. Sahira si taonota manau borak di kortibion. Tabani maloroa ka aba-aba tu hita. Tu dia do hita jumolo marpanukut. Unang-unang tunamalo do. Alani akka dong asahapos siya. Olo do hita majakon gokkodo jojo di Jesuson. Roma hamu tuhau. Hamu akana loja jalana sorat. Asa hupa sonak kamu. Amin.